Tapi tabayangkan uroe nyoe ureuëng syiek lôn, silaturahmi nyoe ka meuganti nama. Pajan masa silaturahmi berganti nama? Semenjak HP turun ke bumi, silaturahmi berganti nama. Dulunya kunjung-mengunjungi, tapi hari ini video call aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi kana bi'ibadihi khabiran basira. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Takzim wa takrim bersama geutanyoe kepada Ayahanda Rohani, kemudian kepada Abaya, dan pula kepada seluruh keluarganya, yang teristimewa kepada seluruh hadirin sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Judul yang ka lheueh ditentukan, keutamaan bulan Syawal. Hadirin sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Ka tateupeue lé geutanyoe nyang bahwa sigohlom trok buleuen Syawal, nyoe na padub-padub boh buleuen nyang ka lheueh geutanyoe lewati. Di antara laén na buleuen Sya'ban, na buleuen Ramadhan, sampoe trok keu buleuen Syawal. Atau sering geutanyoe deungoe takheun-kheun lé geutanyoe, buleuen Syawal nyoe deungon buleuen uroe raya. Nyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Di dalam buleuen Syawal nyoe mungken na padub-padub boh keutamaan di dalam jih nyang teusimpan. Nyang mana lé Allah Taala dalam tiep-tiep buleuen nyang ka lheueh neuciptakan, nyoe na keuleubehan maséng peumaséng. Teuma sigohlom ulôn tuan peugah pokok daripada pembahasan geutanyoe. Teubacut ulôn tuan cukot, lé Allah Taala neupeugah, lé para ulama neutuléh di dalam kitab, lé Allah Taala na neupeujeuet lhée boh uroe raya keupada geutanyoe ureuëng mukmin. Nyang peurtama yaitu uroe Jumat. Walaupun hangat keupala watée tawoe bak Jumat, tapi beutasadari nyang bahwa nyan adalah uroe raya neupeujeuet geutanyoe. Memang beutôi-beutôi uroe raya, kareuna uroe laén hana teubiet tok uroe Jumat, walaupun hana meuseujid. Nyang keudua neupeujeuet lé Allah Taala yaitu uroe raya fitrah. Nyang ka lheueh talewati, nyang teungoh tajalani. Seulagi akan datang saboh uroe raya teuk, yaitu uroe raya Aidul Adha meusilôn, yaitu bah keureubeuen-keureubeuen. Nyan, nyan preh-preh teuk pun nanti dapat gantong dapat. Hadirin kaum muslimin ureuëng silôn nyang lôn tuan peumulia. Óh taingat keu uroe raya nyan, seudeh di jinoe. Kareuna perbedaan antara jameun deungon jinoe sangatlah jiôh. Pakon lôn tuan peugah meunan? Nyoe lé Allah Taala neupeujeuet uroe raya nyoe keu soe lé, nan keu soe? Hana. Lé Allah Taala neupeujeuet uroe raya nyoe na kheueh keupada ureuëng-ureuëng nyang meutamah-tamah taát keupada Allah Taala. Kon keu sikam cantôi ka peujeuet uroe raya. Nyang ban neupeugah laju. Keumudian keu soe lom lé Allah Taala neupeujeuet uroe raya? Na kheueh keupada ureuëng-ureuëng nyang meudapat keuampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Keumudian, óh keutika lôn tuan deungoe uroe raya, teuingat lôn saboh seujarah teuntang Umar bin Abdul Aziz. Nyoe neudeungoe beugét-gét, bèk teuk neuulang lé teuk meureumpok lé. Bak saboh uroe Umar bin Abdul Aziz keumudian bak watée nyan beungoh daripada uroe raya. Neukalon aneuëk boh até teucinta dalam keuadaan beupakaian brok bak watée nyan. Sehingga teukilah Umar bin Abdul Aziz teutetesnya ie mata bak watée nyan beungoh uroe raya. Sehingga itanyong lé aneuk, "Ma yabkika?" Putra nyang jeuet keu teuklik droeneuh, Ayah, nyoe bahasa Melayu. Bak watée nyan geuseuôt lé ayah, "Nyang jeuet keu rhot mata lôn bak beungoh uroe raya nyoe neuh, keutika lôn kalon gata tapakék bajée brôk, takot neuh peucah até gata, seudeh gata neuh, keutika dikalon lé aneuk-aneuk miet nyang laén bak beungoh uroe raya, gata dalam keuadaan bajée brôk." Ci tabandingkan ngon uroe nyoe, meunurot si ulôn tuan peumulia. Seakan-akan uroe raya nyoe meunyoe hana bajée barô hana jadeh. Meunyoe hana dara barô hana jadeh. Ya, ya. Kon nyan nyang peureulée peugah. Lé Allah Taala kon neupeujeuet uroe raya nyoe keupada ureuëng nyang pakék bajée barô dan kon pula keu awak inong nyang dara barô. Hadirin kaum muslimin, ureuëng si ulôn gurée-gurée nyang lôn tuan peumulia. Nyang kheueh putra geutanyoe cit lé Allah Taala neupeujeuet uroe raya, na kheueh keu ureuëng nyang meutamah taát dan ureuëng nyang meudapat keuampunan dari Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin teungku-teungku dan umi-umi nyang lôn tuan peumulia. Toh keutamaan di dalam buleuen Syawal, ci tadeungoe dan ci tapahami. Nyang peurtama, nyang ka treb tanyoe deungoe walaupun tan peureunah tapeubuet kadang-kadang, yaitu puasa 6 uroe. Lé Nabi peureunah neukheun lam saboh hadis, "Man shama Ramadhana tsumma atba'ahu sababa, sitta asyara kana kashiyamid dahri." Sibeurangkasoe nyang puasa lam buleuen Ramadhan, keumudian jipeuikot 6 uroe teuk bak buleuen Syawal, nyoe seuakan-akan neupeugah lé Nabi ka jipuasa ureuëng teuseubut sibeuet sithon bunoe. Berarti takira-kira 36 uroe na tapuasa, na si nyang 20 ureuëng awak nyoe nyang beda lah, ya kan? Nyang khilafiah, ka meunan? Jadi, meunyoe takira-kira 36 uroe tapuasa ka tatamah Syawal, seuakan-akan lé geutanyoe lam siuroe tapuasa seuakan-akan 10, sehingga 36 jeuet keu 360, nyoe meunan? Matematik jameun. Nyan, berarti lé geutanyoe meunyoe na tapuasa lheueh buleuen Ramadhan, keumudian tatamah lam buleuen Syawal 6 uroe, nyoe lé geutanyoe ka lagée sithon. Nyang galom ka jeuet beutôi. Nyan, ka meunan. Hadirin kaum muslimin nyang lôn tuan peumulia. Ya. Nyang keudua, hana ié. Hantom barokon kujak dakwah hana ipeuduek ié, baru malam nyoe. Barokon pemuda saboh. Inoe kuah geudang, trok bak malam nyoe kam ié gula dang. Tamaklum lah. Hadirin kaum muslimin nyang lôn tuan peumulia. Lakée meu'ah. Jadi nyang keudua keutamaan lam buleuen Syawal yaitu menyambung silaturahmi. Nyan juga óh watée tadeungoe menyambung silaturahmi, uroe nyoe seudeh teuh seubeutôi jih ureuëng syiek lôn. Pakon lôn tuan peugah meunan? Ka. Kareuna jameun yôh ubit-ubit lôn, nyoe óh keutika trok beungoh uroe raya, lé ureuëng syiek tanyoe neujak geulambong silaturahmi, neujak bak Pak Wa, neupeuturi bak geutanyoe, nyoe Pak Wa, nyoe Nek Leuet, nyoe Ma Wa, nyoe Ma Leuet, nyoe Ôn Ria, nyoe Ôn Skepen, sampai trok keunan ureuëng awai geupeuturi bak. Tapi tabayangkan uroe nyoe ureuëng syiek lôn, silaturahmi nyoe ka meuganti nama. Pajan masa silaturahmi berganti nama? Semenjak HP turun ke bumi, silaturahmi berganti nama. Dulunya kunjung-mengunjungi, tapi hari ini video call aja. Hadirin kaum muslimin ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Maka uroe nyoe lah masa dan kesempatan bagi geutanyoe untuk tasambong silaturahmi. Ya, ka. Hadirin gurée-gurée nyang lôn tuan peumulia. Lé geutanyoe uroe nyoe tasambong lom silaturahmi agar geutanyoe bék rôh keupada ureuëng-ureuëng nyang hana neuteurimong ibadat lé Allah Taala. Kareuna na lhée boh golongan manusia nyoe lé Allah Taala hana neuteurimong ibadat. Nyang peurtama yaitu ureuëng meuputôh silaturahmi antara rumoh A deungon rumoh B nyoe hana meupeugah-peugah haba lé. Bahkan watée keutika meurumpok bak jalan nyoe paleng muka. Ka? Pakon? Kadang-kadang óh tacék-cék takoreksi, nyoe gara-gara rumoh iték ureuëng rumoh A, jak bak rumoh iték ureuëng rumoh B. Ipajoh eumpeuen iték ureuëng rumoh B, sehingga ureuëng nyan ka beungéh-beungéh. Wab kareuna nyan ka jeuet keu meuputôh silaturahmi. Meunyoe nyan ceurita neucok iték-iték neupeulang-blang lé. Nyang keulhèe, nyang keudua, nyang ureuëng-ureuëng nyang hana neuteurimong ibadat lé Allah, yaitu sidroe aneuëk durhaka keupada ureuëng syik. Maka oleh karenanya, tanyoe seulaku aneuëk, nyang mantong na ureuëng syik geutanyoe, ureuëng peulahé geutanyoe, ureuëng mita raseuki geutanyoe, nyoe ureuëng nyan lé geutanyoe bèk peureunah tapeusakét até, kareuna ureuëng nyan adalah ureuëng nyang tukang didik geutanyoe untuk rayeuk nyang lagèe rupa. Teuma nyang keulhèe, pengen tahu nggak siapa orang yang tidak diterima ibadat oleh Allah? Yaitu sidroe peurumoh bila mana durhaka keupada lakoe. Mi, nyoe lôn tuan peugah bacut. Bila mana memang di antara geutanyoe kadang ka sama-sama tamaklumi. Nyoe meunan tu. Ha, kadang-kadang geutanyoe roh tapeusakét até lakoe teuh. Aroh hana tadeungon bu keu lakoe teuh. Aroh macam-macam sehingga lé geutanyoe ka teumasok keupada ureuëng nyang hana neuteurimong ibadat lé Allah Taala. Maka sunggoh rugoe udeb geutanyoe bila mana ibadat nyang tapeubuet uroe deungon malam hana neutueng lé Allah Taala. Mulai malam nyoe trok ngon rumoh teuk, lakée meu'ah bak lakoe ju. Hadirin kaum muslimin ureuëng syik lôn nyang lôn tuan peumulia. Ho ka trok bunoe nyang keudua, ya. Sambung silaturahmi. Nyang keulhèe, yaitu meunikah, keutamaan lam buleuen Syawal. Sehingga sigohlom tabalek tanyoe baroesa, le takalon bak media, status IG, status WA, status FB. Ya? Na ka lé mumat jaroe malem. Ka lé foto pre-wedding. Ya, ka meunan. Nyan hana jeuet keu saboh hai. Karena nyan adalah sunat bagi ureuëng inong dan ureuëng agam meunikah lam buleuen Syawal. Maka nyang karab-rab bèk tan kupreh teubiet buleuen Syawal teuh, han meurumpok keutamaan jih. Teuma nyang galak-galak meusabar siat. Hana buleuen Syawal thôn nyoe neubeuteunong-teunong. Kan jih meunan? Nyang penting beumeurumpok keutamaan dalam buleuen Syawal. Nyoe beugöt ingat. Karena nyang göt ingat di antara meunan. Ya, ka meunan? Ya, ban. Hadirin ureuëng syik dan gurée-gurée ulôn tuan peumulia. Nyang keulhèe, nyang keupeuet keutamaan di dalam buleuen Syawal, yaitu seumbahyang malam. Hai, na dong seumayang malam? Alhamdulillah, insya Allah nyoe. Bèk tuwoe lé geutanyoe, bukan berarti setelah perginya Ramadan, nyoe ibadat geutanyoe kepada Allah Taala berakhir begitu saja. Nyoe kon misi lôn. Akan tetapi, lé geutanyoe beutateupeue, begitu berakhirnya buleuen Ramadan, ibadat tanyoe kepada Allah tetap lagée biasa. Jangan pernah gundah dan jangan pernah goyang walaupun lampu kuning kahu di keumata. Tetap lôn tuan peugah saboh teuk. Putra nyang kelima, yaitu i'tikaf. Nyan bahasa sagai nyang beda, namun maksudnya sama. Ka. I'tikaf nyang neupeuleue lam buleuen Syawal. Manoe tapike-pike lé geutanyoe uroe nyoe hana masjid nyang na atau musala. Kon i'tikaf nyang na. Prak, nyak buka hana. I'tikaf lam masjid. Trok u lam masjid, jak Jumat bak awai bacut. Bah geupike keudeh tanyoe jak ho laén nyan hana peue. Nyang penting bak pandangan Allah Taala geutanyoe tajak u masjid. Ya, ka. Tujuan tajak u masjid, ta-i'tikaf. Tabaca Quran, tawirid, agar geutanyoe meurumpok keutamaan di dalam buleuen Syawal. Maka cuma nyoe peuet limong boh peukara nyang teusimpan di dalam buleuen Syawal, ureuëng droe nyang beugöt neuingat, yaitu meukawen lam buleuen Syawal. Keusimpulan daripada haba lôn tuan, sigohlom geutanyoe tamaté, nyoe peureulée nyang namanya beukai untuk tawoe bak Allah Taala. Maka bubena peurintah Allah Taala, adakala nyan wajéb ataupun sunat, nyoe bék pernah lé geutanyoe taremehkan, agar meurumpok rida daripada Allah Taala. Karena tujuan dalam udeb geutanyoe nakeuh meucari rida Allah. Kadang-kadang teusimpan rida Allah Taala wab kareuna tapuasa na, Wa kareuna tameunikah lam buleuen Syawal, nyoe hana tatupat, maka lam sunat nyan lé geutanyoe rhot jeuet beubagaih tapeubuet mandum. Walaupun kadang-kadang na nyang galom peubuet, galom rot watée nyoe bék lé meukarat, kareuna meukarat nyan singoh watée ka lheueh neupeubuet. Hadirin dikasihi lôn nyang lôn tuan peumulia. Keusimpulan nyang seulanjutnya, Astaghfirullah. Mungken cuma nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum binafsi bitaqwallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.